Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qailu fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunji qailaha minal muhlikat. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sayyidus sadat. Assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon nyeppowè para ajunan sadhâjâ sè sanget bâdhân kaulâ ta'ati. Jhughânan ta' loppa dâ' tuan rumah, Bapa' Burasan sareng Ibu Rabihah, sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' sadhâjâ jam'iyah para undangan Maulidur Rasul sè sa'at samangkèn nyempattaghi bâkto kaangghuy rabu dâ' ka'dinto kalèngghiyân. Samoghâ'â ajunan sadhâjâ sè ngonjhâng utamana tuan rumah dâri Bapa' Burasan sakaluarga sareng Ibu Rabihah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna èpasamporna'a kaodi'ânna, ghânjhârânna na' potona, rejekkèna èjhâuwaghi dâri bala' musibah. Amin, Allahumma. Sè èonjhâng sa'at samangkèn, para ajunan sadhâjâ kaum muslimat. Samoghâ'â sareng Allah sè ghi' ta' katekkan hajhât èparèngana tekka hajhâddhâ. Sè sakè' èparèngana sehat. Sè andi' otang èparèngana lunas, ya Allah. Dhuli èparèngè jhâlân sè èridhai Allah. Sè terro ato-mantowa samoghâ èkèrèm manto sè bhâghus sareng Allah. Kalakowanna èdhâddhiyâghi kalakowan sè amanah sareng Allah. Na' potona sadhâjâna èdhâddhiyâghiyâ na' poto sè ahlus sunnah wal jamaah. Amin, Allahumma. Anèka komplit, ampon. Du'a nèka komplit. Sè èdu'aaghi bân sè adu'a samoghâ padâ mangkèn onjhângan molod, èngghi. Nèka jam'iyah pangajiân IHM napa muslimat? Muslimat biyasa, nyi. Tapè Riyadul Jannah. Oh, Nurul Jannah. Alhamdulillah. Oh, èngghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ajunan ommaddhâ Nabbhi ngaonèngè napa sè èkaparèngè keistimewaan bi' Allah. Ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto luar biasa keistimewaanna, empa' keistimewaan sè ta' èbâghi dâ' ommat-ommaddhâ Nabbhi sè ommaddhâ Nabbhi sè laèn ta' andi', nangèng ommaddhâ Nabbhi Muhammad andi'. Dhâddhi, kasalameddhân panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èparèngaghi neng dhunnya malolo, èparèngaghi bâdâ è alam. Mon sa'at samangkèn, para tarètan, alam akhèrat dhâddhi carèta, Jhâ' mon dâlem sowarghâ enga' rèya, "Jannatin tajri min tahtihal anhar, yuhallawna fiha min asawira min dzahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Carètana orèng sowarghâ panèka nyaman, tapè sabhâligghâ, carètana orèng sè bâdâ dâlem naraka nyessel. È ara mahsyar panèka, para hadirat, paghi' odi' yaumul qiyamana Allah, di antara keistimewaan sè bhâkal ètarèma'a bân kaulâ ajunan. Allah nyipta ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè partama, ta' pandang bulu. Allah ta' mandeng, ponapa toronna kiyaè, ponapa toronna DPR, ponapa toronna bhuju', ta' nilai panèka. Sè ènilai bân Allah, èhlassa atè è dâlem ngadhebbhi kaodi'ân. Mon kaulâ ajunan alako dhusa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' èpakon dântos ta' manabi catet dhimèn. Saponapa èdântos dâlem saarè samalem, ghi' lagghu sampèyan dhusa. Jhâ' endher malaèkat Atid, jhâ' endher pas catet jiyâ. Ajiyâ ommaddhâ Nabbhi. Paranyèng mon ngolok. Ommaddhâ Nabbhi. Bârâmpa jhârân dâri alako dhusa ka ècatet? 7 jhâm. Sè ècatetta. Ta' pas moro ècap naraka, bhunten, ghi' èpanengneng. Tako' ma' bâdâ tobhât. Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum fastaghfarullaha lidzunubihim wa man yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Semoga salamet sè mèrengngaghi ayat panèka. Dan kaulâ ta' bisa kaangghuy senneng odi' è alam dhunnya, sabâb kalakowanna setiap arè madâpa' dhâbuna Allah. Dhâbuna Allah ka'dinto bhâkal ngakana ka abâ' dhibi' lamon orèng alim ka'dinto èghâbây dana, èghâbây bhândhâ. Èngghi, ècabisè orèng cora' pèrak, mon ten kaulâ sossa, nè. Ècabisè orèng sossa. Èngghi, dhâddhi kala' bâdâna, kala' bâdâna odi' panèka ta' kèngèng terlalu diforsir untuk mencari dunia, èngghi. Èonjhâng pangajiân dhuli ra. Palèman, di, Bu. Dâteng dâ'. Paya jâ-ka. Kaistimewaanna ommat Nabbhi Muhammad mon alako jhubâ', sè partama, ta' manabi catet dhimèn èpakon adân. Dhusa panèka napa polana sè ngèco'? Bhunten. Dhusa panèka napa polana sè nyenno'? Bhunten, bânnya' orèng alako dhusa ta' èken-rèken. Contona, ajunan bâdâ tatangghâ kellar mellè mobil, atè aghuli. La mellè polè. Abâ'na sè mellèya ta' andi'. La mellè polè, hu. Engko' jelas jârèya ollèna ngredit, yâ. Lah nèka nyang abâlâi. Abâlâ. Mon orèng kinta sobung èngghi. Messè tanya'aghina ka Bu Kalèbun Rombu, tadâ', èngghi. Mala mon bâdâ tatangghâ kellar mellè, sampèyan atasakkuran è bengkona. Èngghi. Ayu, tatangghâ kellar mellè anu, kellar mellè Innova. Mayu tasakkuran. Pola ma' èenjhâmaghi ka sèngko'. Sanèka èngghi? Oh, bagus. Sehat berarti akalla. Bâdâ tatangghâ alako jhubâ'. Ghi, tatangghâ alako jhubâ'. Ètemmo nek-rennekkan è bâbâna kan ghedhâng. Sè binè' ta' andi' lakè, sè lakè andi'. Ètemmo bân ajunan, sèrè kodhung celleng nèka nyamana. Yo. Sapa, Lè', nyamana bâ'na? Maryam. Ètemmo bân Maryam. Maryam pok-makopok. Maryam tama buta. Lalèbât Maryam. Ta' la-bâlâ enjâ'. Arapa? Sabâb aib. Bilâ orèng notobhi aibhâ orèng, maka è ajunanna Allah ghu bhâkal èpadâtengnga hasanat-hasanat dâri dâlem sowarghâna Allah. Kaulâ yakin, dhisa, ponapa katanya? Pellengan Lao'. Dhisa Pellengaan Lao' panèka, mon bâdâ orèng alako bân-sarobân, sè jelas ta' èberri' informasi sè laèn. Bhender? Adâ' orèng aca-aca'an tatangghâ, bhender? Adâ' orèng aca-aca'an tatangghâ, bhender? Adâ' orèng arasanan orèng, bhender? Oh, bhender kabbhi bânnya'. Lah, nèka kaulâ bahas nèka. Dhâddhi, orèng alako dhusa bânnè polana nyongkè' labâng, bânnè polana arampok mobil, massè ghun korona neng è ko-bungko, dhusa luar biasa. È bâkto Yaumul Mahsyar Allah, kaulâ bân ajunan padâ apolong. Salastarèna bân Allah èpakon adântos partama, Yaumul Qiyamah dâteng 40 taon kaulâ ajunan nyarè kennengnga. Ta' mungkin ajunan sajjhâ apolong bân salakè', ta' mungkin kèyan. Mon ta' padâ lakon, kecuali salakè'. Kecuali salakè' lakar ahli pemimpin. "Qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nas wal hijarah." Ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, kecuali salakè' mimpin ka sabinè', baru salakè' bân sabinè' apolong bâdâ Yaumul Mahsyar. Salastarè 40 taon, Allah makon adântos 100 taon bâdâ neng è Yaumul Mizan. 100 taon Yaumul Mizan panèka. Ènga'è, samoghâ ajunan, bu'-embu' ngabâs ka kaulâ, ghu-aghu kaulâ bisa ngabâs embu', èabâs salèrana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi kaulâ maseddheng nyerodheng nèka terro taowa ka sampèyan, kèng. Èngghi, mon pas kaulâ neng ka'issa', ta' kennal bân sampèyan kaulâ, ghi. Yaumul Hisab ka'dinto, ommaddhâ Nabbhi Muhammad èdhikani kaadâ' bân Allah. Èngghi, jhâ' la maso'a naraka, maso' kaadâ'. Jhâ' maso'a sowarghâ, maso'. La nèka sè nyaman, bu nyi. Ta' sampè' 500 taon, èolok kabbhi rèng Pellenga'an kabbhi. Kalèbun rombu, èolok. Dâ' remma carana abâ'na nanganè dhâddhi kalèbun. Bu Nyai Nyi Nasiha, èolok bân Allah. Dâ' remma carana mengayom masyarakat. Orèng lakè' sè nga' ghânèka kodhu morabba. Sèttong, èlmona kodhu bânnya'. Duwâ', kalakowanna kodhu bhâghus. Tello', kodhu dhâddhi conto dâri ana' bân sabinè. Kodhu morok ka na' poto bânnè èocol. Èngghi marè maghrib bukka', Lè', ongkoddhâ, Lè'. Ongko dulu jâna bukka', Lè'. Marè Isya bukka', Lè', Al-Qur'anna, Lè'. Orèng lakè' sè pentos bi' Allah èsiapè berbagai hal kegembiraan bâdâ Yaumul Qiyamah. Dhâddhi kabâlâ ka sè lakè' ghi, mon terro èberri'â keistimewaan sè luar biasa, maka pakon palambâ' ka engko', Mas, dhâbuna Nyai. Èngghi. Saompamana, sampèyan nèka bisa arayu enten ka sè lakè', yu. Arayu, yu. Mas, sampèyan cora' mon ngabâs orèng binè' acocco'an mèra, cora' sampèyan lebur ghi, Mas. Tao cora' iyâ, ca'na sè lakè'. Sanèka, Mas, kaulâ terro ngobângana lipen, Mas. Iyâ, mayu. Lipen papasang, pakandel. Enten ta' napa? Enga' rèya rè, alipenan. Sapa nyamana kodhung celleng rè? Nèka, lipenna nèka. Nèka du-ghâddhâng èpasang kabbhi nèka. Iyâ dinè, Nyi, bân sè lakè'. Iyâ dinè ghi. Alhamdulillah, pasang korè iyâ dinè. Bhunten ta' dhusa. Ya iyâ, masè la seppo lipenna nabângko' rè. Jhâ' mara rayu. Pon. Salam ka sè lakè', Nyi, ghi. Orèng lakè' sè ahli bhâghus, sè binè' bu-sobbhu èpandi'. Abân sakonè' atana'aghi sè binè', sè binè' jur-ngonjur è dâlem kamar. Ya Rabbi sholli. Amin, amin. Amin, ya Allah. Ya Rabbi sholli. Atuwat suarana mator ka Rasulullah. Ya Rabbi sholli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq. Ya Rabbi. Ya Allah, ghulina ommat ajunan, ghulina bhâdhân, ghulina tanang, sowarana ya Rasulullah, nyo'ona paghi', pabisa'aghi, nyabis astana ajunan ya Rasulullah, utamana keluarga besar dari Bapak Burasan sareng Nyai Robiha sè sa'at samangkèn amolod bâdâ è tempat ka'dinto ya Allah. Dhâddhiyaghi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah ya Allah. Amin. Alaihi wasallim. Ya Rabbi salli. Muhammad. Paghuli bhâdhânna. Ya akrami da'in yad'u ilal haq. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Amin, amin. Al-Mustafa Shadiqil Musaddaq. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Amin, amin, ya Rasulullah. Ya Nyo'on olataghi paghi' kalabân oladhân bhâghus ajunan, ya Rasulullah. Nyo'on sambuttaghi jamaah sè hadir sa'at samangkèn è dâlem rangka Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala Muhammad, ya Rabb. Suarana jhâghung tangghung, arani. Alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ahlal wara mantiqan wa asdaq. Ya Li ala Muhammad. Afdhali man bit tuqa tahaqqaq. Ya Rabbi sholli ala Parani. Muhammad. Suarana kabbhiyâghi. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suarana tarè'. Ya Rabb. Sholli ala Muhammad. Ya Rabbi. Pasuara. Sholli alaihi wasallim. Assalamu alaik zainal anbiya. Alaik asqal asqiya. Assalamu alaik zainal anbiya. Assalamu alaik asqal Rasulullah, ya Habibi, ya Habiballah. Ommat ajunan ghuru palemma'an. Sè saat samangkèn amonajâ bâdâ è dâlemma Bapa' Burasan sareng Nyai Robiah. Nyo'ona, ya Allah, abdhi dâlem dâ' ajunan, ya Allah. Ommaddhâ Nabbhi Muhammad saat samangkèn buwângngaghi bala musibah sè bhâkal dâteng, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad.